Hello everyone, nan dam cio hna maw? Kum 2025 Christmas lawmhnak daihnak cu nan zapi cio cungah um ko seh. Tuzingka cu Christmas zingka a si bantuk in khan zingka maṭhai phawt ah khan kan ra vak i te. A hmasa bik ahcun video kha kan tuah lo kan te sinain tein khan kan vun phak tik khan a pam tuk kan te kum khat a voi khat kan ngeihmi program te pei si ko cu kan ti i video kha kan rak tuah ṭhan i plan kan ngeih lo tikah khan interview zong kha kan tuah kho hna lo i tlum taktak te minung 10 13 hrawng ti lawng kha interview kan rak tuah hna i nuam tein khan maṭhai phawt khan kan vak te. Cun tuzingka cu mi zong kan tam, kum dang nain khan a let bak in mi kan tam i kan thil sining ruang khan mi kan tlawm ti men le tabak in ka ruah nang khan kan tam taktak i a sunglawi tuk te. Cun a kik zong kik, tuzingka cu a kik tuk, kan kal pah bak ah hin dap khi a kan tlak pah te, mah tluk bak in khin a kik i maṭhai phawt ah kan rak kal ṭi hna le i cun a dangdang interview lawng si loin te a dangdang zei ti pawl dah kan tuah pah timi te zong kha kan rak zoh ṭi hna le maw? Okay, let's go. Julia na si ma? Si. Na nuam ma tuzing kha? Nuam. Nuam. Kan hnu kum te na vak ma? Kan hnu kum kha na vak lo. Vak lo. Tukum kha zeitin dah na hmuh, a nuamhnak te pakhat te na ka chim. Muthai phut. Muthai phut. Tam na ting ma? Ting ko. Nang nih ta tampi na pe hna ma? Pe ko. Okay, kan i lawm maw? Eh, ka lawm ve. Merry Christmas. Ah, Merry Christmas. Christmas. Tuzing na nuam ma? Nuam. Nuam. Nikum na vak ma? Vak. Nikum le tukum aa dannak. Tukum cu plus two hna zong kha muthai an bor. Oh, okay, kan kan mi manh lo. Nan tlai deuh. Nai zan na thu. Pasarih. Oh, eh. Okay, mutiskun. Nikum le tukum ah hin te kum khat chungah naa thlennak um ma? Kum khat hnu kum khat kaa dawh deuh. Okay, kan i lawm maw? Ka lawm. Na min hau seh? Moite ka si. Atu hi Christmas kan phan cu te, Christmas le kum thar ah khan zei laksawng na ngah na duh? Kei cu ka thei ve lo. I ruat ta, i ruat ta pakhat te. Laksawng cu laksawng pawl a ṭha bik ko ka duh ko. Pakhat te na duh bikmi. Pakhat te ma, pakhat te ahcun a um lo. A lo, i ruat ta, i ruat ta sok sok. Pakhat te ahcun Oh, ṭamna. Ṭamna. Okay, makeup a duh i maw hi? Single in si ma? Si lo. Ah, sia cun kha na pek sa lo hi maw? Okay, kan i lawm. Okay, tuzing nan i nuam ma? Kan nuam ngai aw. Ni nuam te. Okay. Fashion nan i cawk ma? Cawk lo. Okay. Nikum le tukum ah zeidah a dang? Minung tam deuh. Minung kan tam deuh. Nang mata na dan na um ma? Dang lo. Dang lo. Single na si rih ko te. Si pungman. Okay. Okay. Chan chan ta a dang ma nikum le tukum ah zeidah a dang? Mi an tam deuh. Mi an tam deuh. Nangmah nangmah na dan nak ta. Um lo keimah dan nak cu. Tong deuh lo te. Tong deuh lo. Tong deuh lo. Okay. Merry Christmas. Na min na kan chim ta kho lo ma? Keimah ka min cu Louis Van Bui Hnem ka si. Zin dan in au. Louis tiang an auh ko. Okay, na single ma? Oh, single. Okay, na single sing question pakhat kan hal la. Tukum Christmas le kum thar ah hin zei laksawng dah in pe hna sal na duh bik? Ah, tlangval laksawng. Tlangval laksawng te. Silo. Okay, tlangval laksawng te. Oh, tlangval nih khan an in pek ding ah khan zei laksawng nan duh bik? Ah, honger. Honger. Okay, kha tlangval pawl. Hi honger a pe chal mo. Okay, kan i lawm. Merry Christmas. Merry Christmas ka lawm. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. Na min ding an in auh hna dan na ka chim ta kho ma? Min di ma Van Dawt. Van Dawt. Delhi. Delhi. Okay. Darling na ngei ma? Ngei lo. Ngei lo. Ngei lo. Ngei lo. Okay. Mutiskun. Tukum te Christmas le kum thar kar ah hin zei laksawng dah tlangval nih in pe hna sal na duh? Pangpar. Pangpar. A dawtnak. Dawtnak. Okay, kha tlangval pawl hi pangpar le na dawtnak an herh ko hi maw? Okay, nan lum cun ra pek nga. Tukum ma nuam deuh kan hnu kum. Tukum. Tukum. Tukum nuam. Zei ruangah? Plus two hmai ah muthai an vor. Oh, plus two hmai muthai an vor. Kan hni man lo a pam tak. Sunglawi tuk in tuni cam phan e nuam. Okay, se kan i lawm tuk maw? Lawm e. Na nuam ma tuzing? Nuam. Nuam. Nikum ma nuam deuh tuzing? Tuzing. Tuzing. Zei ruang ah nuam deuh? Mi tam an tam deuh in ka thei. Tam deuh. Okay. Nikum le tukum ah maw naa thlennak um ma? Ka thlennak cu. Um lo. Um lo te. Mai kum ah ta na thleng la ma? Ka thleng te ko min le te. Te ko min le te. Okay. Tuzing na nuam ma? Nuam ko. Nuam. Tuzing ma nuam deuh kan hnu kum. Keimah ca sin kan hnu kum nuam deuh. Hnu kum nuam deuh te. Zei ruang ah? Kan hnu kum a liam ciami si ca sa kho men khi ruah cun ka thei ve lo. Okay. Na tukum la maw kan hnu kum ah naa thlennak um ma? A tam ngai. Okay, pakhat te na kan chim kho la ma naa thlennak pakhat te. Ni kum khat cun te. Mi kong salam mi kong cai ka mang ngai e tukum ca ka cai ti lo. Tha tuk te. Okay. Matiskun hmai kum ah tah kaa thleng le timi plan na ngei ma? Ngei ko. Zeidah zei na zeidah? Na umtu ning ma si lo le zei lei dah? Oh, nitin te caan ka hman ning khi ka soksam khi tam tuk ti khan te soksam lo tein khan ṭha deuh in khin plan Okay. Kan i lawm maw? Okay. Hmasa bik ah nan min rak ka chim ta. Kei ka min cu Van Cung Thang si. Van Cung Thang. Kei Samuel Vial Lian Sang. Okay. Tuzing kan ni nuam ma? Nuam ngai o. Nuam tuk. Hau te nan va? Khi hoi le te hen. Hoi li ma? Okay. Kan hoi le te ko. Okay. Kan hnu kum ta nan vak ma? Kei ka vak lo, Rengkun ka um e. Kei cu ka vak. Okay. A vak mi khal la maw? Nikum ma nuam deuh tukum? Tukum. Tukum. Zei ruang ah? Chinchin tam deuh ka hmuh ruangah. Okay. Tukum lawng na vak cu te. Zeitin dah na hmuh? A nuam ngai. Khi vahlunak sau tuk cang ni ti. Ti khan ti khin muthai le si hoi le ti sin tong tuk e nuam ngai ko o. Atu an zoh mi hna kha zei na chim na duh video an zoh mi hna kha? Video viewer pawl ma? Oh, viewer pawl kha zei chim na duh? Merry Christmas. Okay. Merry Christmas. Okay, Merry Christmas. Kan i lawm maw? Okay. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. Nan min na ka chim ta kho ma nin out dan na? Angun. Angun. Zaza. Zaza. Okay. Nan single ma? Ak single. Single. Single lo. Single lo. Okay. Kha. Tuskun a single mi khal masa le maw? Christmas la kum thar ah zei laksawng din na duh bik? Tlangval nih pek awk ah. Tlangval ka pek. Tlangval nih a kan pek awk ah ma. In pe hna sala zei laksawng nan duh bik? Pangpar. Pangpar. Okay, tlangval pawl he nan lung um cung pangpar pek nga maw? Okay, skun a ngai mi kha te. Tukum le nikum he zeidah nuam deuh? Tukum. Tukum. Zei ruangah? Ka darling um ve. Okay, darling um nuam deuh te. Okay, kan i lawm tuk maw? Merry Christmas. Merry Christmas. Interview cu mah zah te lawng kha kan rak tuah khawh i te plan ngei lo kan tuah mi si tikah tlamtlin lonak tampi um ko lai. A zoh zia le a ruah zia tu rak kan thiam u timi te zong kha kan nih khan nawl chih kan duh hna. E kan vun kal thluahmah i Sakhui dawr te Johan Mobile 2 pawng ah khan zei biakinn mino dik an si mah mino nih khan worship in hluphlau taktak in Pathian thangṭhatnak kha an ngei i khi mi zapi zong nih thazaang an pek hna. I a mak taktak i ka conglawmh tuk hna i idea thar te se te tuah bal lomi te si tikah khin a nuam khun. Cun tuah pengmi tuahnak in khin tuah bal lomi tuah an tuahnak thawng khin thinlung zong khi a hliphlau deuh. Cun ruahnak zong khi a vun kau deuh te i a mak taktak. Cun atu nan hmuh bantuk in khin te a hruaitu te zong khi mino te nih khin an hruai hna i te. Cun Pathian chuah ni Christmas a si bantuk in khin mah le sining cio in Pathian thangṭhat a si bantuk in khin te atu bantuk program te an tuahmi zong khi zapi ca khin a sunglawi khun. Cun tuzingka cu Peniel zong nih khan free tein khan mino pawl a vakmi ca tiin khan thlakphak te thlakphak ti danghnak program te zong kha an tuah an biakinn tang te khan atu nan hmuh khi Peniel mino pawl an si ka zon khin free tein khin thlakphak zong ka va din ngah ti khan kannih zong kha kan kal khi a hnu ngai cang nan khan thlakphak ti kha an ra ngai ri an ra ngai ti i thlakphak ti zong kha Peniel mino sin khan kan va ding kan va hrawm ve le decoration zong khi an tuah hi inn tang te khi atu nan hmuh khi te an decoration khi ka zon khan hman hna kha kan i thla pah an an thlakphak zong khi a thaw a thaw te lum selo a thaw chih hnga kan te a lum tuk ko le nan te khan kan va kal kha a va hnut cang tik khan tlawmpal ti cu a dai pah a thaw tuk ṭhiamṭhiam te an dawtnak tampi aa tel i simin le a thaw tuk special bak si. Tuzingka Christmas muṭhai phawt pah cu te thil thar tete le kan hmuh bal lomi tete tampi khi an um. I tuan deuh nan hmuhmi worship saknak in Pathian thangṭhatnak service te siseh te program te siseh cun police tu nih muṭhai jeli phunphun te thlorhnak zong an ngeih cu te. Cun hika Peniel nih hlakphak ti aa chawkmi mino pawl caah tiin free tein kan ti la a kan hrawmh te. Cun Peniel kan kal tikah khin tete si ti cun kan hmai te khin Merry Christmas ti bantuk logo tete khi Christmas theme tete khi kan hmai te khin sticker te zong khi an ser chih mah te zong khi kan i bet hna. Christmas kan timi cu sharing a si bantuk in te atu bantuk in free tein thlapak ti hna a kan hrawmhmi khi a sunglawi takmi. Breakfast kan einak dawr a ngeitu nih khan te kan dawr kha advertise na kan dawr piak caah kaa lawm tiin khan kha zawn khin ruah lo pi bak in khan Christmas laksawng zong kha a ka ṭhen i ruah lo pi bak in si. Okay, tuzingka video cu mah vial hi seh la dongh tiang kan zoh piak caah kaa lawm tuk. See you in the next video. Bye. Love you. Christmas lawmhnak te nak nan zapi cio cungah um ko seh.